Hih ka puan tungah kua hiam cih hong lak nuam masa ing. In hih ka puan tungah om pen Zomite labupipa i Pu Leng Tong Pau Nu ahi hi. Pu Leng Tong Pau Nu pen Zomite a dingin ah Pasian in khaici banga hong piak, midang tawh kibang lo siamna, cimna le laphuah siamna, lasak siamna a nei mi khat ahi hi. I Pu Leng Tong Pau Nu in ama kammal sung panin ah a na genkhiatna om mah bangin ah, sim leimim bang kipiang ciat a, guallai ni bang tangtuam, sin lungsiangtho va bang piltuam om e a na cih mah bangin ah, amah pen sim leimi zatam lak panin ah ni bang a tangtuam mi khat ahihna tawh kizui in, midangte tawh a kibang lo siamna tuampi khat a neih ahi lasak, laphuak le cimna ahi hi. Tu-in Zomite a dingin ah lamal maimai tawh a kiphuak hi lo a, Zomite ngeina kammal ahi lakam ngiat tawh, lakam bekbek tawh la dawng tampi tak hong phuahsak ahih manin ah Zomite i angtang mahmah hi. Ama laphuakte pen la copy i cih midangte la aw le lamalte zang het loin, ama awm sung suak ngiat lamalte le la aw tawh lawm kingaihna la, nu le pa ngaihna la, Pasian phatna la le leitung la, la namkim hong phuahsakin tuni dongin ah Zomite a neu pen panin ah a lian pen dongin ah ama phuahsa late i sasa, i zaza a zong i sak cim nai kei a zong i za cim nai het kei hi. Tuni dongin ah ama late zaknop tawntung in ah khum tawntung hi. Amah ahih leh ei tawh hong omkhawm theih nawn loh hangin amah phawk nadingin ah ama late tawh hun nuam zat ding hun gel i hih manin ah tua lai munah Zomite a kuamah khempeuh i kihel kim ciat nadingin ah a kizawn i hi hi. Tua hun ding pen hong tung ding maikal Monday ni hi a, hun pen nitak nai 7 panin ah zan nai 10 ciang hi ding hi. Hih hun sungah ama hong phuahsak late bekbek kisa ding a, Zomi sungah lasak siam liali tangten ama la, ama phuahsa late tawh hong zai ziahziah ding uh hi. Pu Leng Tong Pau Nu pen pianpih pilna cimna a nei ngiat hi a, kammal khat pau ding le zong pau pah het loin ah a zaknop ding le a muibun ding kammalte ngaihsun masa in ah tua khit ciangin ah a kampau khia pan a, a kampaute pen kammal nainawng le kammal zakdah huai bangmah om het lo hi. Hih bang micim Zomite in i neih khak pen i angtang mahmah a, i nuam mahmah hi. Ahi zongin ah Pu Leng Tong Pau Nu pen Zomi a hong pian khak pen hampha ka sa kei kik hi. Bang hang hiam cih leh Pu Leng Tong Pau Nu pen mihau gam, gam khangtote ah a na piang hi zen leh ama i pianpih cimna le siamna tawh a hau zo ding, mi hi sangah a minthang zaw ding, leitung ah a min a kithei ding hi napi. Ahi zongin i biak Pasian in Zomite hong itna le Zomite hong lamto ding le Zomite hong tawisang dingin ah Pu Leng Tong Pau Nu pen Pasian in Zomi in hong piansak ahih lam ka phawk kik a, ka nuam mahmah hi. Tua ahih manin ah Pu Leng Tong Pau Nu pen mi tawh a kibang lo siamna, cimna a tuam neih ngiat mi ahihna tu-in ka phawk phapha a, amah tawh hun i zat khop theih nawn loh hangin ah ama late tawh hun nuam zang khawm nuam lai i hih manin a hong tung ding maikal Monday ni tak ciangin ah hih pawipi ah kuamah kimciat kimu dingin hih lai mun panin ah hong zawn phapha hi. Lungdam.